Kuki akhei aphan MAC anghoi hini keraipi along chedondun thekthe pusi JACAS asong atum pen pherangke amei kangnipon. Jangmi poni phai ingkoi arni JACAS, KAIYA, KUYA lapen KFA atum chelangsi pherangke amei kangnipon. Kedamtang There niphai krepho arni Kuki Okchumpran mate risim kangtang ke-ot asong UKDA, KRA lapen KLO atum sorkar atum pen monsam alamdon kachetok MoS clause 5.1A lapen B along ketokpon Karbi Anglong Autonomous Council along inghoi hini mate MAC anghoi hini Kuki akhei aphan raipipon nangji pu kachetokpon along chedondun thekthe pusi pherangke amei along pen pachinipon. Karbi Anglong Autonomous Council ake inglong aso akhei aphansi panongpiponlo. Bonta isi akhei aphan lapuson anghoi keraipi do puke ave. Lahai non Kuki akhei aphan MAC anghoi kipi mate raipidet pulote mo kaprek akhei atum ta hanglepo. Lasi khei aphan keraipiji pu along chedondun thekthe. Lasi Kuki Okchumpran atum lamdon kachetok MoS 5.1 a clause A and B along papraivek nangji pusi JACAS Chairman Stalin Ingti sodak pen pachinipon. Ilitum sitame chinilo, non hejong ilitum Chief Minister, Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma alangli Kuki aphan la 125 Amendment Bills also implement te alangtum seat ni Kuki aphan piji pu alamthe pu do, lasi laso aputhak ilitum JACAS pen abangke labangke itum ke lake chokche pusi pu athema nohok a-tribe along, nohok along le damdam sitame a-tribe wise pu ke nokta seat reservation ave. Pini dak pu alam di, dak ke kipi ke le class aphansi pi, tribal, SC, OBC pu pensi dak reservation do. Tamli Kuki, Karbi, Naga, Khasi, Dimasa pu pen ke nohok along non lason dak thaksi belek na Marwari nohok konani pu pen ke dak reservation ke bibe. Itum kos kechini dam ateng ke. Lasi dak Karbi Anglong along sitame non 125 Amendment Bills along si latum Kuki an duita seat kipi pu labangke, la kipiji pu abang, kipelang, kipiji pu abangke lake itum abangke kroi un-e labangke chokche pu. Te itum kroi un-edet apothe athe lake chokche. Te Karbi Anglong Autonomous Council la 44 along non net territorial council 24 seat le, 44 seat le pi sitame ladak ke itum Karbi aphan la-an pu pe mati. Entire ST aphan la-an dolo lapen reservation ke kaprek aphan la-an dolo pu chodak ta. Lasi dak jongsi Kuki aphan jongsi pini jongsi dak hini pidet pute mo aphi aphi ke lake kopilo ma mani dana hangpo te itum kopilo dak Karbi Anglong along dolang ke. Lasi labangke itum JACAS pen ke labang itum kroi un-e, lasi immediately laso abangke itum chingvai chingsai pen laso a-seat reservation aputhak abangke stop nangji, lapen mo 125 Amendment Bill ahut sitame itum labangke non pen sitame itum papilongledet aphan itum Karbi Anglong arat do-an atum aphan sitame labangke roktok nangji. News report, Karbi Anglong Live.